Ку чухнехи ҫамрӑксем ватӑран ытларах пӗлеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Хӑйсен ӑс-хакӑлӗпе, пӗлӗвӗпе вӗсем ырӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ, пурнӑҫ шайне ӳстереҫҫӗ. Эрнекун правительство ҫуртӗнче ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫнӗ яшсемпе хӗрсене чысларӗҫ. Тӑван ҫӗршыв историне ытларах пӗлесси, ҫамрӑксене ӑслӑлӑх тӗнчине явӑҫтарасси. Шӑпах ҫак тӗллеве лартнӑ Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи «Астӑвӑм» шырав отрячӗн студенчӗсем. Иртнӗ ҫулла вӗсем «Аваллӑх йӗрлевҫисем» проект пурнӑҫланӑ. Унта шкул ачисене явӑҫтарнӑ. Эпир пурӑннӑ Сӑр хӗрринче кашни кун вара ачисем кимӗпе Сӑр урлӑ илсе каҫарнӑ. Вӗсем унта ӗҫленӗ, ӗҫлеме вӗреннӗ, чавма, тахеометрический приборсемпе ӗҫлеме вӗреннӗ тата опись тума вӗрентнӗ тоже, ну, археологический находкӑсене тупнисем. Аваллӑх йӗрлевҫисем 48 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче археологи ӗҫӗсем ирттернӗ. Вӗсем икӗ культура сийне палӑртнӑ. Пӗри 6-мӗш-7-мӗш ӗмӗрсенчи, тепри 15-мӗш-16-мӗш ӗмӗрсенчи. Кунтах тырӑ упраннӑ шӑтӑка тупнӑ. Тупнӑ япаласем малалла тӗпчевсем ирттерме пулӑшмалла. Ҫак ӗҫшӗн «Астӑвӑм» шырав отрячӗн хастарӗсем «Патриотизм воспитанийӗ» номинацире ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫрӗҫ. Пурӗ кӑҫал ку наградӑна 30 ҫамрӑк 9 номинацире илчӗ. Вӗсен йышӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассинчи культура ҫуртӗнче ӗҫлекен Мария Петрова та. Вӑл ялта пурӑнакан ҫамрӑксемшӗн пӑшӑрханать. Ку ял тӑрӑхӗнче 350 яхӑн ҫамрӑк тата 400 ытла ҫул ҫитмен ача. Ялти ҫамрӑксем мӗн пур мероприятисене питӗ хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ялти пурнӑҫ вӑл пирӗн хулари пурнӑҫран нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Ҫавӑнпа та эпир ялта ҫамрӑксемпе тӗрлӗ кану каҫӗсем, тӗрлӗ мероприятисем, ача-пӑчасене те явӑҫтаратпӑр. Кӗлӗмкасси культура ҫуртӗнче 12 кружок ӗҫлет. Юрлама е ташлама вӗренме, спектакльте выляма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме май пур кунта. Ҫамрӑк ҫемьесем телей ушкӑна пухӑннӑ. Кунта ҫемьере сиксе тухакан ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ҫамрӑксен патшалӑх премине 1996 ҫултанпа 10 тытӑмра параҫҫӗ. Вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, физкультурӑпа спорт, журналистика, литература тата ытти те. Пӗлтерӗшлӗ проектсене малалла та тӗрев парӑпӑр, терӗ савӑнӑҫлӑ ларура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӗсем ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартмалла, палӑртрӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Юрий Марков.